Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onorá beggún bála aramot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 15 tarík, 3 mac, 2025. Onorár muúntu ekkán hóbor loiyóre házir óiyum. Mazorot mor báiyain, lamba thaim onorár muúntu házir ói no fari hóbor loiyóre, thaim tu thaim. Bizi mazi asé hísabe. Toi yián tu ekkán hóbor uri aiccé Telegramor mazé. 15 tarík, 3 mac, 2025, RSR channelor mazé leikké deriya. Toi hóboror mazé lekédde, Arkanot asé ziyán Meyu Kraing, Mondor uttore, Mog bagi e dase, gáñthi ekkánoré dase, Arkan Rohingya Salvation Army ye mariyóre dase báñgi diyé hoór. Te aró lekédde, May 13 taríkor din, azinnar thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog Sobung e zibá niki asé, ítara loiyóre 1 gónta foijjonto lorai óiye. Hon zagat hoité gele Mondor uttore ziyán niki Kommongse asé, yíanor hañsá hañsá ziyán niki Lemsi buli hoiyóre ekkán fara asé, zaga yíanor mazé ekkán Mog bagir gáñthi asé. Yíanoré dase Arkan Rohingya Salvation Army ye dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi mariyóre tobódde borbad gorí diyé deriya. Toi lorai íbar mazé 15 zon Mog bagir lac faiyé. Ar dase M22 zibá gan asé, íba dase 19 faiyé. Endilla main bom faiyé, endilla hát bom faiyé. Toi endilla aró oinno dhoilla yó dase aitto foijjonto kobza goijjé. Sóru saman ókkol eriya. Toi endilla aró lekédde, ARSA torfóttu honó gáil no, honó dase cóhid no, endilla hoiyóre hóbor faa giyé buli hoiyóre leikké. Toi zendilla leikké onoráre endilla mutafek buzái di. Toi bad baki Romzan Mubarek. Fottí uggúa zon fitti fitti Rohingya báiyain ókkol, onorá bóinain ókkol, maa báiyain ókkol, beggúne onorá fottí uggúa báiyain de, bóinain de. Allattú Romzanor mazé añárár Arkan Rohingya Salvation Army lla iftari ottót honódin no foráiba duar mazé. Allaye dase Arkan Rohingya Salvation Army re hefazot goríbolla, hár thaimor mazé kamiyab goráibolla, kamiyab goríbolla, Arkanottú añárár dase jani ducmon zibá niki Mog asé, Mog bagi asé, ibáre completely fúrai felai faribólla buli onorá fottí uggúa báiyain de Allattú dua goríba. Toi eddúr óile onorá buzí faijjó buli acá gorír. Bad baki goli gile onorá zune fori zano, une foriyóre buzái diba. Dua goijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Toi onorá mor Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, hás gorí kilif Arkanor mazé hoidde, añár torfóttu eriya. Añárár zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibá Arkanor zobinor mazé mehénnot gorát asé, kucícor mazé asé, entezaror mazé asé ducmonoré maribólla, toiyarir mazé asé ducmonoré maribólla, redi asé ducmonoré maribólla. Eén no thaijjó de ki añárár báiyain gúmzai táikke fánlla. Arkanor mazé ziín baki asé olfo solfo Rohingya, iínoré engorí mari mari duñrai der, mari mari kemp golai ferer, añárár báiyain de ki gorédde, becá beci báiyain de endilla hoódde fúna zar. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, añáráttu baáttu furedde. Kiyólla añára baáre baáre de tolla, beci buzí de tolla, beci dase hímmot, óite óite dase hímmot fásala giyé de tolla, nizor nai hára deccán uddúa théngor tole zomin accíl de, zominnán uddúa dase félaiyóre oinno decór sára loiyí. Kintu buddí beci ói giyé goi, furani beci ói giyé goi, dahár social mediar mazé. Mor báiyain, zibá Arkan Rohingya Salvation Armyr fous ókkol asé, itarar zedin niki Arkanor mazé Moge añáráre maa bóinaindóre zulúm gorér, mari mari kemp golar duñrai der, iín beggín ítara sogór uottú gorédde. Ítara hátiyar dóri nizor dase femili ókkolóre kurbani di. Eén Romzanor mazé iftari onorá 5 tiañ diyó, 2 tiañ diyó, 1 tiañ diyó, iín hái háiyóre Arkanor mura mura ítara zindigi gorédde Romzanor mazé ruza tákiyóre, ítarattú kúci lagedde no mor báiyain. Ítara entezarot gorédde, bak hoóde íba no guzore, cíyal hoóde íba guzore de. Yián monot rakíba. Ítara Ruáingar, asóli Ruáingar fuain de tolla bóli aziya e Romzanor mazé Arkanor zobinor mura murat asé, fura koumolla kurbani dedde. Eén no tháijjo, saári óiye de, gúnzai táikke de, iftari hái hái, eén no buzíyo. Ducmonor moukar entezar gorédde. Deikkó de no onora, gelle 13 tarikor hóbor uçí aiccé de. Ki mara maijjé, gáñthi ekkuare borbad gorí di félaiyé. Lemcit ziyán Mog bagir gáñthi accíl yíanoré. Te étolla hoitó saidde mor báiyain, eén no tháribo honódin. Ziín zulúm gorér Mog bagiye, incáalla dua goró. Iínor bodola hámaká loibó. Thaimor entezar goró. Ítara buzé becók hotúnot gorá foribó de, hotúnot goríbo de yían. Honódin kintu Mog bagi hoóde íbaré eri nodibó. Kiyólla añárár maa boináindóre zulúm goijjé de íin añárár Ruáingar ekthibis ókkolé foórai faribó de. Kintu zuúne hátiyar dóijje Arkán Ruáinga Salvation Armyr fous ókkol fordon fordon, ítara yíanoré honódin no foóraibó, honódin no bulibó. Yíanor bodola hámaká loi zaibó. Hók fura Arkán dilót dólo zaibó. Buijjó né mor báiyain? Mog bagiré honódin eri nodibó. Yián mone raikkó. Ruáingar fuain, bagór fuain, Arkanor murár mazé Arsár loiyóre zasé, juáin óiyore ziín Arsár fous boniyóre Arkanor mura mura duñrer. Iíne honódin Mog bagiré maf nodibó. Añárár maa boináindóre e Romzanor mazé, Mondu Busidongor mazé, dua dua gorí, yíñot eggúa, yíñot eggúa asé de iínoré kemp gola ferer, ar hodúnoré de asé thókon zadi di Bangladec far gorái der. Iín honódin bodola noloiyóre notákibó. Iínor ekcen, iínor hísab hámaká loibó Mog bagittú. Yián mone rakíba. Incáalla onorá dua goró Allattú. Alla ítararé kamiyab goré fán. Incáalla, incáalla, hámaká, hámaká Mogóttu, Mog bagi ettú hámaká, hámaká iínor bodola loi zaibó, hísab loi zaibó. Ar onorá dekór, duniyar insáf, duniyar hotá, iín hondilla de. Onorá fúnoro, dekóro, buzóro. Iín loiyóre, ói aite duniyar maátaháte añárár insáf. Ruáinga duniyair mazé ar táibo né náki añázi zaibo, yián onorá buzí faro. Te étolla mor báiyain, ze rasta uwá niki Arsáye dóijje, rasta ibá baade Ruáinga koumor zobin wafes loon, Ruáinga koumor hók wafes loon, Arsáye dóijje de rasta ibá sára ar honó rasta baki nái. Añár buzá mutafek. Toi ar endilla onorá duniyair siyasi yó dekór. Argentina kuthor mazé Bormar hókumotolla kes diyé de, dóribolla arrest warrant niyala diyé de, yíanolla rikuwes goijjé de, iín gorí baade Bormar militherire de asé Raciyaye, Cainaye loi zaiyóre hondilla hondilla trenin ókkol der, hondilla hondilla de asé jet plane ókkol, drone ókkol de asé ítarare modot gorér. Duniyaye deké fán, age duniyaye no dekkíl. Onorá buzón né? Argentina kuthor kes tulí baade hondilla goríyore de asé aró pawar diyóre militherire gorá bad de yían. Te motto yíanor mazé hondilla buzí faro. Endilla aró onorá dekór, Raciya loi de asé ehón Amerika loi goiyar goi. Zodi endilla muúntu zodi aró óiya iddó tigile, NUG, NUG hoi hoi de asé Hawaii hókumotor funde funde duñródde báiyain, onorár hon hálot óibo? NUG hoçé zaiboi, iín buzí faron né? Siyasot buzón né? NUG tiki faribó fán lager né? Amerika loi zodi Raciya loi uggúa óizar goi dóite gile, toi Raciya to Bormar hókumot hoó de íba Raciyar falok fuar dóilla. Te motto endilla zodi ódde óite gile, edún asé, dimokrasilla bóli larái gorér de iín tiki faribó fán lager né? Bormar hókumote ya hondilla gorí zeto dóilla Bormar mazé bagi asé, iínoré Raciyar drone loi loiyóre de asé, kemera diya drone loi loi keéngorí maredde onorá bidiyo dekón né Telegramor mazé. Thaim no fai hísafe onorár muúntu bidiyo iín tulí no anídde. Noóite ze báfe Bormar militeri kamiyab óiyore aiyér, Raciyattú trenin loi, Raciyattú de asé drone aníyore maredde keéngorí bagi ókkolóre. honó zagar mazé luwai tái no farer gañtor bútore. Endilla Aikkaforé marer, Kiyopuroré marer Mog bagiye. E Mog bagir hálotore ehón dilla faihána fatol gorí félaiye deikkó né, Mog bagi dáikul no fade deikkó né. Añár nozoror mazé yá dekí diya, Mog bagi hoóde ibare rahámot sára drone loi loiyóre ki mara mariyóre kamiyab ódde military, yían yá dekí de foila bara. Etodin fán kélaiye de yían dekílam de. Etolla onora siyasotoré yó báfi so, buzí so. Dua goijjé, hotá yó beci hoó félaiye, kiyólla onorar muntu Ramzanot házir ói no fari. Házir óibolla thaim no táke. Toi maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.